Okay, nkhani ija yafika kulikulu. Oops. Pomwe timuona ngati kuti nkhani ya anyamata amigwandali ija yazionesero ija yatha, then boom, mapresident ophuma a dziko lino monga Dr. Bakiri Muluzi, Peter Mutharika komanso Dr. Joyce Banda alembera kalata government komanso MCP kudzudzula pa zomwe zidachitika pa tsikuli pa kulola kuti anthu ena amene adachokera ma area osiyanasiyana ozungulira mulilongwe muno kuti asokoneze zionesero zomwe zinali zoti zikhala zabata. Iwo amema apolisi kuti afufuze ndi kumanga anthuwa chifukwa chodzetsa chisokonezo pa tsikuli. Iwo ati ndi ufulu wa anthu kupanga zionetsero mosaopsezedwa ngati sakumukonda ndi sakukondwa ndi zomwe zikuchitika mu dziko, ndipo anenanso kuti ndi zosavuta kuti anthu apezeke kuti chifukwa ma video awo ali paliponse ndipo ena sadavale ma mask, ndiwo agwira amene sadavale ma mask iwo kuti ngati akudziwana azikalondolozana konko yetu ndi mmene zikukhalira. Ndipo iwo awuzanso President Chakwera ndi chipani cha MCP kuti chidzudzule zomwe zidachitikazi komanso awatsimikizira amalawi kuti izizi sizisachitikaso. Kuphatikiza apatu iwo alamula bungwe loyendetsa zisankho la MEC komanso National Registration Bureau NRB kuti aunike za mavuto omwe akudzetsa mpungwepungwewu chifukwa ino ndi nthawi yake yokonzeratu zinthu zakutsogolo. MEC iunike, iwo mawu awo alemba kuti MEC iunike zogwiritsa ntchito kampani ya Smartmatic komanso zolepheretsa amalawi kumvetsa kulembetsa mu kaundula wa voti kamba kakulephera kwa NRB kupereka ziphaso zauzika. Iwo watinso nthawi yopanga zinthu ndi yomweyi chifukwa kukubwerako zinthu zikhala intense. Koma President Chakwera sadayankhulepo kalikonse pa nkhani iyi, pomwe mneneri wa MCP Jesse Kabwira adauza otsutsa boma pa tsiku lomwe kudachitika zionetseroli kuti abweretse maumboni ngati anthu akuwaganizira kuti anabwera ndi zigwandaliwa analidi a MCP. Kuchema sikudati. Inuyo tangopangani subscribe channel chathuchi ndi kudikira nkhani zakutsogolo zikomo.